Što kažeš, mamstvoju, ha? Što kažeš? Aha. Gdje si ti danas hodao? Gdje ti meni reci, ha? Gdje smo mi išli šetat? Jel ti lijepo bilo? Jel ti lijepo bilo? Jel, ljubav? Aha, jest lijepo bilo. Hoćemo... Aha. Što kažeš, ljubav? Jel ti lijepo bilo? Je. Aha, aha. A hoćemo li mi opet sutra ići? Ha? Hoćemo li mi opet sutra ići, ljubav? Da ti mami reci. I sutra da idemo, ha? Je, ljubav? I sutra da idemo. Hoćemo, ljubav? Pa može, može, može. Može. Gdje ćemo ići? Prvo ćemo ići u grad, na trg malo šetati, onda idemo u park da kijan ruča, jel tako, ljubav? Ne, aj ti pokaži mam kak ti ono. Ne, Ajde, hajde, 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 moj momak, hajde. Kako ti ono? Ljubavi. Aha. Ne.